Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Amasuwa mallulla majella mata llapanchikpa uqankichkan wawqillaykuwan pallaykuna kaynata rikchaykarmuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Chaynaqa riki chaynaqa kunan kachkan 16 noviembre killa ñam riki kay wata waqtaykurunña riki wawqillaykuna panchallaykuna kay wata waqtaykurun hinaptinqa ña riki kachkanchik kay wata kay wata tukupayninmanña chayachkanchik prácticamente killachallaña faltan ña riki ripuy ripuy chakiyuqllaña kachkan diciembreman chayaruspaqa y kay noviembre killañataq ña riki chawpi killaña prácticamente ripuchkanchikña riki kay aviasunchikña kay noviembre killatapas kay semana huknin semana ya adiós niway despediway noviembre killa. Horanchik riki 8:10 de la noche wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki chaynaqa apurawllaman riki wawqillaykuna pallaykuna apurawllaman willakuykunaman yaykusunchik kaypi riki ña qhawachkarqankichikña kay Plaza Vea nisqanta kay Ayacuchopi riki ña ariykunkuña qayninpa riki aw chaymanmi llapa runa rin rantipakuq yaqa sisi hinaña y kayqa riki huk runallatam huk empresallata runachankichik riki aw quizá huk punchaw risunpas manapas uqawaq quizá paseaq hina pero ñuqanchik promovesunchik masta chay caserochanchikkuna chay chakra wawqi paninchikkuna producton rantikuypi. Pero ninitaq wawqillaykuna pallaykuna kay mercadonchikkuna kachkan rikaw mercado Nery García, mercado Central, Carlos E. Vivanco, mercado 16 de abril, kachkan mercado Mariscal Cáceres, etcétera. Mercadonchikkunaqa rikaw chaypi. Quizás huk ejemplopaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay Plaza Vea y claro wakiqkunapaqa riki aw novedoso porque chaymanqa carretachatam qusunki rikaw triciclochacha taxa triciclochata tawa ruedachayuqta chaypi kachkan canasta rika canasta con rueda nisunchik wawqilla canasta con rueda antimi chay canastata tanqakuykuspa rinki rantipakuq sichu montarunqa hinaspaqa kutir chayachimunki napa kasqanman chay montuykunki kaqllarinki hukman juntaruptinqa hasta iskaytapas kimsatapas pisanaykuwaq hina chay ami amita rantipakamuwaq mientras kay mercadonchikkunapiñataqmi wawqillaykuna pallaykuna hacha kichki por ejemplo mercado 16 de abril kichki manam puriytapas pasaytapas atinkichu ranrallaña sichum huk hamunqa qam rinki harkanakurunki bultuyuq kaspaqa vaciolla kaspa riqa qiminachakuykuspa pasarunki chaynan kay mercadonchik mercado central más o menos organizasqa kay mercado central pero manam kanchu carreta rispa rantipakunapaq ña manan kanchu y mercado Nery García waqta si bien cierto kan carretakuna pero son carretas kayna estibadorkunapa. Entonces qam munanki cargayki kan más achka llasaq hinaptinqa hamuy wiraqucha apapuway. hamuruspan riki qipikuykuspa apapusunki riki chaymantaqa pagapunki riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces aslla riki mana pagayta munankichu utaq riki rantipakunki chaypi wakpi bultuyki llasarunña dejapakuspa dejapakuspam riki a veces rantipakunku. Mientras kay Plaza Beatvillataqa mana carretachata riki carretachata tanqakuykunki juntarunqa huktawan qipanmi puntanmanpas wataykunki chaypis na na ganchuyuqlla kachkanqa chay churaykuti ganchuchakuyku. Tinqa carretataqa juntay juntayta riki tanqakunki y orden. Carretakuna mana chukanchu pasanakunanpaq kachkan campo. Kay lawnin wak lawnin pasanakunanpaq. Entonces chay orden quizás chayninwan wawqillaykuna kay mercadonchikkuna pinqaypi quedanqa quizás chayriki kanman. Ñuqa nini kay mercadonchikkunata modernizasuwanchik wawqillaykuna. Mana necesarioraqchu Plaza Vea, mana necesarioraqchu riki chay metro, manam necesarioraqchu tantos mercados, supermercados o hipermercados. Imaynanpi hipermercado, supermercado, porque chullalla runapam riki tiendan chayqa, chullalla empresapa. Mientras kay mercadonchikpiqa riki sapa puestocham huk runapa. A ver, Plaza Veaman rispayki, a ver, alquilaruy huk puestochata. Manam qusunkichu riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras kay mercadonchikkunapiñataqmi ki, aw, puestochataq alquilanki. Aw, alquilanki, mana tiyayta munaspaqa hukman quykunki, alquilakunki riki, aw. Chaymi llapa runa riki hinaña risqa. Manam chay promocionmantachu rimasaqa, solamente tupaykachiyta munachkarqani, por ejemplopaq hina kay mercadonchikkunatapas modernizana nispa wawqillaykuna. Manam necesariochu kay Plaza Vea, chaq nichkani metro y wakiq mercadokuna kichakuna. Mana no es necesario. Simplemente ari puntamanta ya gestión karqaña, una unay wataña, hayka watañay kanman karqa. Universidad localtataqmi hikutaraku rikaw. Universidad local hikutaypim karqaku rikaw. Hinaptin chaynapi kay universidad riki mana qurqachu, llaqta runa mana munarqachu, hinallama chayna kachkaptinpas hasta ñuqapunipas mana munarqanichu rikaw. Y hasta estudiantes, padres de familia, o llaqta runa, no, imaynama universidad localnintaqa anki nirqa kachkan achkallaña localninkuna rikaw, yanqa usushanantaqa huk parteqa allintaqa ya servichakuchkanman, por ejemplo, chay Escuaman Poma de Ayala yanqa usuchkan, yanqa laqlayakuchkan. Antes kay nata riki residenciata kay bolivarianos nisqanwan riki modernizachkanku rikaw. Entonces, allin chay modernizay riki, pero chayllataqmi que, claro, concesionpin alquilakus, hayka watallapaqcha alquilakunankupas karqa, chay alquilerpi munaytaqa munarqaku, parteqa allintaya kanman karqa, pero parteqa manataqya rikaw. Sumaqta lliw tanteaykuspaqa quizá riki, pero mayor parte mana munarqakuchu. Privadom chay empresakunaqa, privadoqa maypipas chaypipas alquilakamuchun nispa ñuqamanta qallaykus nirqanchik. O rantimuchunpas chaqaya grifo chakchipi ruwakurunku. Está bien, no hay problema. Kachkan huk taksachalla riki Plaza 4 nisqan aw kay Puente Nuevo urachampi mana ancha runa rinchu, chayman riqkunapas wak Plaza Veamanña richkanku. Plaza Vea, Plaza 4 tumpata fracasachkan. Algo falta Plaza 4, algo falta. Hinaspapas chay zonamiki llumpay tráfico, rikaw, llumpay tráfico, allin centrochapim kaytaq kachkan, pero tráficopa kananpi, mana runapa ancha purinanpi, pero tráficopa kananpi. Allin carrochayuqa rispayki chayman rantipachakuykunki, carro lluqsichakamunqa, kay mientras Plaza Vea diferente. Mana chaytachu rimananchik karqa kay Plaza Veamantaqa, pero tupachaykachirqanchik, rikaw, tupachaykachirqanchik. Kaymi pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay Plaza 4pi, Plaza Veapi niymancha. Mamallay mama sutin pantarunchik. Plaza Veapi. De que kay Plaza Vea wawqillaykuna pallaykuna mana riki aw respetanchu peatonal nisqanta. Mana respetanchu. ¿Ya? Porque kay mercadopi nisunchik o cualquier calle de la ciudad céntrica, aw mana centropi maypipas, Calleqa callem riki wawqillaykuna pallaykuna. Calleqa calle. Purikunaykipaq. Chaymi sutin peatonal, chay vereda ninchik rikaw. Chay veredaqa runa purinanpaqmi. Pero imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Chay veredatapas dueñoyakuykunkuña. Chay orden kananpaq ama sampakuna imapaq yachay chay wichqarunku hinaptinsi runa mayninta purinan callinta, carrowan kuska. Debe haber una sanción ejemplar para esta empresa. Chayllaraq rikurimuchik kunanqa dueño de la calle, falta que kay pistatawan wichqaykuyllaña faltachkanqa estacionamiento privadonkupaq, aunque estacionamientoyuqmi chay localqa, pero igual. Manam kaynaqa allinchu wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Aquí Plaza Vea cerrando con una reja la vía pública de tránsito y la gente tiene que caminar por la calzada, exponiendo sus vidas a que sean atropellados por un carro. Aquí Plaza Vea cerrando con una reja la vía pública de tránsito y la gente tiene que caminar por la calzada, exponiendo sus vidas a que sean atropellados por un carro. Ahí está. Mana kaypiqa Plaza Veata chiqnispachu, chaqay favorninpipas rimaykunchik, pero amataqya riki kayna usurpakuspaqa. Señores de la Plaza Vea, calleqa callem runa purikunanpaqmi. ¿Ah? Calletawan wichqaykusparaq manam chay calle peatonalchu kay manam kay 28 de julio hinachu. Chay 28 de julio chay banco, chay banco punku chaymi riki puro peatonal mana carroqa purinchu. Aunque sea chunka filatapas armaykuwaqchik chay parquepiqa no hay problema. Kaylaw kuchu, waklaw kuchu, hanaykuchu, uraykuchu armaykunkum rejaskunawanpas no hay problema. Pero kay naqa riki kay avenida principal Arenales wawqillaykuna pallaykuna manamiki chay ruwanapaqchu. Mallay, mama yaqalla qiqiparunchik uquwan. Ay, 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 yakucha tomachaykunchik. Nichkarqanchik manamiki kay peatonalqa sumaqchataraqmi peatonaltapas ruwaytaqa ruwarachin rejaschawanraq. Aw, ama kay chawpinkunata purinankupaq, ama carro atropellarunanpaq. Pero chaqay dueñakuykun kay rejaswan ruwachisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi qhawachkanchik, claro, ahí está, ese es peatonal. Kaqay kaylawnin carro, motopas kachkan rikaw. Y mana chayqa allinchu wawqillaykuna pallaykuna. Kay wichqayta qallarinqa justamente chay noticiata uyarispay, qhawarispay piensachkarqani. Huk punchawchusmi rina kanqa Plaza Veata, pero kayna punkunkuna kayna qhawaq rikaw mana riki rantiqchu. Ciertochu kay bloqueokuna kachkan nispaykaw, aunque quizás kay queja karunña hinaptinqa kicharunqakupas. Kicharunqaku hinaptinqa bueno, ojalaya, ojalaya, ojalaya kicharayaptinqa allinma. No se permite wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayqa kay centropipas llapa chay tiendayuqkuna wichqaykuchun riki veredata hinaspaya chay veredanta riki chayllapiña imapas kachun rikaw. As chaynaqkum rikaw letrerokuna churaparuqku llapa mercaderianta. Tiene que antes autoridadkuna riki respetachiptin tumpata suchukacharichinku riki punkullanpiñam atasakuchkan punkuchallanpiñam veredaqa purinapaq hinañam. Puntataqa ma letrerokunata chawpikunaman churaykariqku chaypi wakpi. Entonces manan chaykuna allinchu, así que señores de Plaza Vea, por favor, chay ñan purikunata kichaykuychik, ya. As quizá runakuna riki rantipakuq hamusunkichikmanpas silla de ruedas niyuq, muletayuq o bastonchayuq. Amaya exponiychikchu runakunata, aw, amaya exponiychikchu runakunata chay naman, chay sasachakuyman. Incluso nin riki karunmi disturbios, disturbios llapa runa sisinaña. Primera vez pues kachkanmi hina riki rinku, bueno, quizás los sanjuaninos, pero sanjuaninos, waklawpi kaqkuna, bueno, kaq mercadonchik kachkan, kayllapiña manaña mercado central, manaña Américas, manaña mercado Neri chay tres pero wawqillaykuna pallaykuna kay mercadoqa riki kanmi sector frutas, verduras, chaykunapas carnes kan, sino que chaypiqa lliwchami lliwcha kan, lliwcha, lliwcha, lliwcha. Hay tal desorden, bueno, ya dejaykusunchik chaypi chay plaza 4 wawqillaykuna pallaykuna. Dejaykusunchik ya pipas riqa richun ya, mana chayllachu. Plaza Vea muyuriq basurallataña lliw dejarunku. Ahí está, fotos. Mana kaypiqa chay empresariokuna wakiq niwaqchikpas empresariota chiqnichkan. No, no, todos son libres de hacer negocio, ima negociotapas. Ya. Allinmi, allinmi, mananchu chayqa, cada uno es. Chay kay mercadonchik modernizando, pero kay Plaza Vea muyuriq imaynan kakuchkan, uf. Chay Plaza Vea pichaqkunaya kay muyuriqnin callellatapas pichakuchunku. Runa kayna kuchina lliw dejarqunku llapa rantitapas wawqillaykuna pallaykuna kay Plaza Vea muyuriqpi bolsas, plásticos. Pi mas kusisqa kachkan, kusisqa kachkanku llapa chay nakuna alcaldekuna riki, alcaldes, bueno. Ñaqaykusunchikña chay asuntuta wawqillaykuna pallaykuna willakuykunapas kachkanmi riki kay calleta ama wichqachunkuchu nispa chay chay protestawanmi lluqsirimurqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ya, pero ichaqa riki ichaqa mana riki paykunapa contranpi rimayta munaspachu, simplemente tupaykachinchik ari chaqay niykunchik chay Plaza Veapiqa kayna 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 nispa riki hasta rimarinchik, no hay problema. Pero hay que respeto, hay que dar respeto a los peatones puriqkunata ya. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari mana chayllachu kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna Martín Vizcarra anki kayta eleccionesman apananchik karqa, pero adelantachaykusunchik nirqaniña ñuqaqa. Mario Vizcarra sin Martín Vizcarra no es nada niraniña. Ñam qayninpa pasaq killata Martín Vizcarra hamurqa Ayacuchota tayta Waykipas Waykichu mana maw charanguitucha. Waykiqa riki chay plata como kanchapa maw. Entonces charanguito y achka runakuna uf purikamurqaku tukuy surkunapi riki wawqillaykuna pallaykuna achka. Kay Huamangapipas achkallaña suyarqaku, pero kunanqa ña plancha presidencial kachkanña. Aunque Martín Vizcarra qillqaytaqa qillqakurqam primera vicepresidenciapaq, pero Jurado Nacional de Elecciones, chay ONPE nisqanmi rechazaykaramurqa chay plancha presidencial. Hinaptinmi imaynamá mana iskay vicepresidenteyuq imayna completoqa mana risunchuqa nispa completaykunku, pero sapaq runawan. Chaymi riki kunan chayamurqa Mario Vizcarra, si cierto Martín Vizcarra acompañamurqa. Pero ya no es igual, pues wawqillaykuna, pero ya no es igual. Manañam igualñachu. Chaysi más o menos unos 50 personas chayna challaña suyarunku. Hayninpa chay primero hamusqanmantaqa Martín Vizcarra hamurqa, chaypisqa runa suyakurqa siquiera 200 o un poquito más. Ahora con Mario Vizcarra no pasa nada, nirqa niñamiki. ¿Ah? Nirqa niña wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Mario Vizcarra sin Martín Vizcarra no es nada. Anki chunka turinña, wawqinña, imanña kaspapas no pasa nada ri. Yawar wawqichanma, manamá sapaq runachu. Ninrikaw pierde Ah, pierde. Plaza Beataraqmi runa ripun sisinaña Mario Vizcarramanqa mana anti pero kikinpas hamurqataqmi, aw kikinpas hamurqataqmi. Hamuytaqa kaypi kachkan video, a ver, ¿dónde está el video de Martín Vizcarra chayamusqan? A ver, vamos a ver el videito de Martín Vizcarra, mama chingaruñataq. Ñam churachkarqani, ahí está, este es video de Mario Vizcarra, a ver. Acá Martincito. Mercado Central de Ingeniero Huamanga. Martín Vizcarra. Ingeniero Martín Vizcarra. Que cierre el Congreso, por favor. Queremos que cierre el Congreso. Ay, no vas a Kallachkan, queremos que cierre el Congreso. Mira, Martín Vizcarra es el figurita Mario Vizcarra, qhipanta richkan, nadie le da bola. A Mario Vizcarra nadie le da bola. Está Mario Vizcarra, Martín Vizcarra, qhipanta. No pasa nada. Se fue el ingeniero David Vizcarra. Voy a seguirlo. A ver hasta dónde verá, hasta su meeting que se haga. Ahí está. Fotokunata tomanakuchkanku. Ah, ahí está. Bueno, así ha sido la visita de Martín Vizcarra. Ya, wakcha runallam chayraq riqsisqan. Ari, ancha riqsisqa Martín Vizcarra chay Ayer congreso tenía meeting el ingeniero Vizcarra, pero lamentablemente Admirakun kay se ha postergado porque posiblemente la gente estaba en Plaza Vea Único paylla allin haciendo qhari. su cola y por eso el ingeniero Vizcarra no tuvo gente. Ah, tumpachkanku rika Plaza Veaman. Ah, mercado mikuytaq mikupachakullachkan, pero no, no, no pasa nada ya. Nichkarqanchik rika ari kay congresota mana wichqarurqa, oh, 72 congresistas kachkaptin llapachan wichqarun tinmi chaymanta kunan fujimorismoqa riki manaña kanñachu kay qhipapaqqa 27 challaña, oh. Más bien riki chay topos del fujimorismo, como Renovación Popular, Avanza País y wakiq partidokunapi chayllawanñam yaykururqa riki kay Fujimori chaywanpas mana mayoría 64, 60, 63, 62 chaynallam kachkan, solo que riki como paykuna ni siquiera mayoríapaschu kachkanqa, pero rantichkanku ya chay congresistakunata hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna atiysapa kakuchkanku riki aw. Ese es Martín Vizcarra wawqillaykuna pallaykuna. Ya nikichikña Martín Vizcarra, o mejor dicho, partido Perú Primero sin Martín Vizcarra, nada, también no es nada. Aunque hermano rinqa, pero igual, pues wawqillaykuna pallaykuna. Ah, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, ahorita vamos a ver esto. Ah, mana chayllachu accidente mamallay mama accidente pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna kay ruta Espinar Arequipa nisqanpi chaypi riki iskay wañukuy karun wawqillaykuna panchallaykuna. Ari chaykuna chay pasakurun riki kunan domingo 16 noviembre killapi chay empresa Transporte Real Dorado chaysi riki chocaron huk camionetawan wawqillaykuna kay huknin camioneta kay pampa puytiraykuchkan. Ah, kay Arequipan rina wak Espirarnin rina ñanpis chay pasakurun chaypi riki iskay runa wañukun seguramente kay autopi riqkuna wañukullanku karan. Kaq kay empresapata kay ñawpaqninta huklaw ñawpaqchanta kay taqñurapusqa paqwaychata riki aw. Chaypiqa choferpata riki chakinta haypaspaqa chakillanta chiki kirirun mana riki masqa kanmanchu riki aw. Mientras que auto eso total destruido kaq pampapipas puytirayachkanraq chaypi riq seguramente wañukullanku. Aunque nin riki aw kay chofer de buspas grave quedaron porque kay ñawpaqchanta riki aw ñawpaqchanta riki chocaramusqa nisyupaq haqay nisyu taqñusqam kachkan riki aw. Chayna pasakurun wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari riki mas rimari chaynataq kay tayta Pedro Castillo na ñam riki juicio tukurunña manam fiscalía demostranchu golpe de estado kasqanta, más bienmi chaypi demostrasqa karun de que Congreso golpe de estado ruwasqanta. Congreso golpe de estadota rurarqa. chiqapta chayta lliw yachanchik, payta amenazasqaku ari chay conclusionpi chayna kachkan, payta o sea tayta Castillota riki amenazasqa, pikunay chay amenazarqa mana chayta willakunchu, seguramente extorsionarqaku celularninta rikaw, lee mana chayqa kaymi pawakmi pasarusunki nispas ninmanku kasqa. Hinaptin riki pay leerqa riki, leeruspañataq hamuchkanmi Marina nispan nirqa, en realidadqa riki aw amenazarqaku chaynapi chay locurata ruwarqa riki aw mejor papelta leeruspay sapachallay nispa riki aw, porque ña riki Congreso caprichakuspan nirqaña kunan mana voto haypaptinpas imaynata haykaynatapas hurqusunchikmi chay Castillota nispa riki Congreso riki achkataña intentarqa hurquyta riki aw, pero mana funcionarqachu. Sapa kutillam riki aw Castillo hurquyllawan Congreso karqa riki, chayllam Congresopa vidan karqa Pedro Castillo presidente kaptinqa. Pero kay mama Boluartewan kay tayta Jeriwanqa nada yuyankupaschu chaytaqa. Antes Boluartellawan llumpay chaqwa karuptillanñam hurqucharunku, pero igual kay violinista riki imam ruwananta tukupachaykuchkan riki aw chay planninkuta tukupachaykuchkan. Ña riki kachkan ña riki aw qispisqaña chay proceso nichkanchik chay golpe de estado mana kanchu, mana kanchu. Pero Poder Judicialpa makinpi kachkan seguramente sentencianqaku wawqillaykuna pallaykuna políticamente sentencianqaku, aunque mana hucha kachkaptinpas, porque mana demostrankuchu chiqaptapuni huchallikusqanta, más bien chay Congreso pantaron riki aw pantaron hinaspan chaqay riki kikinpa leyninta sarukuykuspan riki kay Castillota hurqururqaku. Porque Castillo riki seguramente qayachiwanqaku tardeman defendekunaypaq nispa riki chaypaq preparakuchkarqa riki aw, pero ichaqa mana qayachirqakuchu manaraqpas chay ratolla chay ratolla riki detenerqaku tayta Castillota riki aw, entonces deteneqninkunapas huchallikururqaku wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaqa ña chaykuna planificasqaña karqa riki aw, suma sumaq planificasqaña karqa, testigo llullapas kachkan riki hina general, pero chaykunatapas lliw demostraronku mana riki chiqap kasqanta, llullakusqanta. Mana kanchu riki chay ni cierre del Congreso, pero posiblemente nichkanchik ay políticamente Castillota riki sentencianqaku, aw, porque ña chayqa riki rimasqaña, porque mana perderunqakuchu oportunidadta kay fujimorismo, imapaq kay hamuchkanñami elecciones, ya. Entonces kay eleccionespim ñuqanchik atiysapa kasqanchikta pipas Castillo hina yaykurunqa, pipas chayna Castillo ruwasunchik, ahí está, se va a ver las consecuencias. Imam chay consecuencias? Otro golpe de estado. Imaynam Castillota hurquran anchaynam pasakunqa, pipas maypas kayna Castillo hina vivo tukuqwanqa nispa, rikaw. Porque Castillo riki mana paykuna castachu, paykuna casta kaptinqa mana riki hurqunmankuchu karqa, rikaw. O paykunawan kuska corrompikuykuptinpas manata hurqunmankuchu karqa. Aw. Riki orden ña kachkanña riki rimay wawqillaykuna pallaykuna orden hamurqa desde Estados Unidos, desde Estados Unidos mantam orden hamurqa tayta Castillo hurqunankupaq. Y chay atiywanmi astawanña riki kay generalkuna, congresistakuna riki mas kusisqa karqaku. Imaynanpi tayta Castillo miki, por ejemplo, costapi karqa huk proyecto rikaw, tren Grau desde Tumbes hasta Tacna. Tumbesmanta Tacnakama chay tren Grau. Chay proyectotam entregaykunan karqa, firmaykunan karqa, por ejemplo, ima punchaw hurqurunku 7 de diciembre. Entonces, 12 de diciembreta faltachkarqa riki pichqa punchaw, 12 de diciembretas firmananku kasqa riki kay Chinawan, chaynapi China riki huk 30 ruwaykunanpaq, kay costapi 30 ruwaykunanpaq. Entonces, yachasqanchik hina riki kay Estados Unidos Chinakunataqa maqtachatam chiqnin rikaw, chaqaya kay principalmente Donald Trump. Chay Donald Trumpwanmiki chay problema caso Huawei, uyachkankichikchu chay Huawei, manachu chay problemawan qallaykurqa chay guerra económica, guerra cibernética kay internetpi entre Estados Unidos y China, Huaweillawanraq riki, hinaspam prohibichimurqa, hinaptinmi Chay Huawei riki kay Perupipas karqa achkallaña mercadopi, pero chay prohibirachimutin hasta chay telefonopas chinkarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero hinalla chay Huawei mana riki kay Chinapiqa chinkarqachu, astawan Chinapiqa masta caprichakuruspan Huaweiqa hasta sistema operativo más más tecnológicamente avanzado kay Huaweiqa kakuchkan China llaqtapiqa, ya. Entonces Estados Unidos chiqnin kay Chinata ña ninchikña chay piste kaptinpas igual kay Donald Trumpmi kachkarqa presidente. Entonces Chinapa contrallanpim rimakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin tayta Castillo justamente firmachkarqa riki conveniokunata, porque ña kaqaya primero kay Puerto Chancay chaytapas apoyaykurqa riki allinmi avanzasunchik nispa, chayñataq chay trentapas qunan karqa y huk proyectokunatapas qunan karqa. Entonces chinokunawan masta conveniochkara, pero disimulallaqa Estados Unidostapas lluchkapayarqataqma. Riki porque yacharqa riki de frenteta karunchakurunqa hinaptinqa Estados Unidos tikraykamunanta riki. Hinaptin pero igual chay mana gustarurqachu kay Donald Trumpta riki, aunque chay Joe Bidenñam karqa, Joe Bidenñam, Donald Trumpqa riki kay watallaraqmi. Chay Joe Bidenta riki mana gustarurqachu kayqa peruanokunaqa kay Castillowanqa Chinamanmi lliw laqakuykunqa hinaptinmi chay patio traseronchik riki manaña kanqañachu. Perupi kuchkan quri, qullqi, uf, chaypi llapa imanpas qhipikamunanchikta manaña dejawasunchikñachu. Imapas pasakurunmanmi otro otro Cuba, otro Venezuela, otro no sé dónde. Chaynam rikurirunman nispam ordenta qumurqa desde Estados Unidosmanta wawqillaykuna pallaykuna. Tinmi kay Congreso y wakiqkuna atiysapakuna tukuq riki chayta kasukuspanku riki tukuyta artispanku wawqillaykuna pallaykuna Castillota hurqurqaku. Mama Boluarte churaykurqaku. Mama Boluartetapas según últimos kay rimaykunam hina pakasqa rimaykuna, seguramente qamkuna quizás uyarirqankichikpas TikTokpi o chay redes sociales nisqankunapi, chaypi ima nichkantaq de que este Mama Boluartepas kay APEC nisqanman rikaw qayna wata diciembrepi rikaw kay Limapi apakurqa chaypi riki presidente chinoman laqachakuykusqa rikaw allin presidente chino kayta wakta ruwasunchik nispa riki lluchkapayasqa Mama Boluarte kay Xi Jinpingta riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana riki hasta chay Chancaykama rispanku chay arimurqakuchu chay llumpay delincuencia kakuptin, pero ichaqa hamurqa rikaw kikin chino presidente chino puni hamurqa chay APEC nisqanmi naspa chaypi virtualmentella chay inaugurarqaku arichaykurqaku chay megapuerto Chancay nisqanta. Y chaypi riki achka proyectokunatas parlasqa riki kay Mama Boluarte chay presidente chinowan. Tin chayta yacharurqa riki estadounidensekuna kunan riki yaykurun Donald Trump, Donald Trump pues enemigo acérrimo de China, aunque chaqay chay kachkan riki aranceles, famosos guerra de aranceles, hasta 100%, 200% kamam Chinawanqa churanakurqaku, primero 20, después 50, después 80, después 100, 150% hasta 200% kamam arancel churanakuypi karqaku, aunque kunanqa chayta susigarachinkuñachusmi. Qayninpam Xi Jinping riki presidente Donald Trumpwan parlaykuspanku chaypi kay guerranchik ya tukuchunña nispa ninakurqaku, pero haykapi kamaya nichkantaq Chinaqa arí ñuqaykuqa mana imatapas haykatapas ruwasaqkuchu, únicoqa contestayllam contestakusaqku. Depende Estados Unidos, sichu Estados Unidos pakinqa hinaptinqa bueno, ñuqanchikqa riki respondichakusunchik chayllata, manam ñuqaykuqa imatapas de frentetaqa atacasaqkuchu nispa nichkan riki qayninpa parlaykunkuña. Nichkarqanchik Boluartetapas igual como chay qayna wata chay APEC riki presidente chinowan chaynataq riki chayta riki fuerza fuerza riki chay Asia Pacífico nisqan organización riki mama Boluarte umalliyta munarqa riki hasta chay AMLO nisqan presidente mexicano AMLOwanpas peleakuspa kay Petrowanpas presidente colombiano paykunawanpas pelea pelearisparaq riki únicoqa Boriclla riki apoyarqa nataña quychik amay hap'ikuykuychikchu nispa riki hinatinmi imaynanpitaq kay mama Boluarteq llumpayta chay Asia Pacífico nisqantaqa hikutakuchkan mejor hurquruychikña palaciomanta nispa riki orden karqaña, karqaña orden chaymi rimapakuy karqaña incluso kay tayta este Cerrón ña rimarqaña wawqillaykuna pallaykuna. Boluarteqa manañam unaytaqa ni kay watatapas manam tukunqachu nispa rim nimurqa rikaw. Mana payqa adivino kaspachu, mana, sino simplemente ña chay ordenta yacharqaña. Chaynatam patrón uma este nimuwachkanchik, bueno, imapas riki mana kachkanchu motivo hurqurunanchikpaq, cualquier huchapas kaptinqa hurqurusunchik nispa chayta suyarqaku rikaw. Y kay llumpay delincuencia karqa, chay agua marinatapas a propósito chaypas karqa como trampa. Kay Fujimoristakunachusmi chay chaytaqa chay agua marinakunataqa balearachirqa nispa nichkanku, porque si chayllataq hucha karun kay mama Boluarte hurqurunankupaq, pero es por orden de Estados Unidos. Y kunan kay tayta violinista José Jerí payñataqmi mama Boluartepa mana cumplisqanta cumplipachkan riki, aw? Cumplipachkan chaqaya Estados Unidosman chay tukusqa chay chay nakunata riki chay llapa empresas concesionarias, ¿no? Chaykuna tukuchkarqaña fichankuna, chaykunata chaqaya kaqlla kutiykachipuchkan 30 watapaq, 30 watapaq kaptin kachkanchik 2025, a ver, 25 manta 35, 45 hasta 55 chay watakama rantikuchkan riki Estados Unidosman imanchikunatapas kay tayta Jeri. Entonces kay juiciomanta rimaspa ña riki tukurunña kay juicio kay 7 de diciembretas yachakunqa. Chaqa nichkaniña kay fujimorismo ama huk castillo rikurinanpaq porque ña elecciones cercaña kachkan. Ejemplo tarika chayna pipas castillina hamurunqa hinaptinqa kaynam castigarusunchik, kaynam uchku wasipi tiyachisunchik ninankupaq riki juezkunata ña rantirunkuña, aw chaqay chay chicleta riki, aw haykatam pagarqaku chay juezta kay tayta Castillota uchku wasiman apaykachinanpaq leykunatapas kayna qimchikuykuspa más de 50 mil. Kikinpa wayqanpim kachkan más de 30 millones wawqillaykuna pallaykuna. Sobrinonpapi, churinpapi, ahijadonpapichusmi kachkan wakiq millonkuna, son más de 50 millones de solestam chay chay juez wawqillaykuna pallaykuna chaskikuykurqa kay Castillota llapa Castillota apaykunanpaq llapa familiankunata chayna riki carcelman apaykusunchik nispa amenazanankupaq riki wawqillaykuna. Chaymiki sobrinonpas hasta Jennifer, Jennifer Paredes, may paytapas kunan hikutankuñachu. Llapachantam riki aw carcelman apaykunankupaq Castillo kaptinqa aw sobrinontaraq, warmintaraq, ayqa uf wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Entonces chaqa nichkanchik, por ejemplo qunankupaq ñuqallanchik gobernananchik manam huk Castilloqa rikurimunanchu nispa ninankupaq uchku wasipim tiyachinqaku porque ña rantisqaña. Aunque ña juiciopi ña rimasqaña wawqillaykuna pallaykuna de que manam huchayuqchu tayta Pedro Castillo chay golpe de estadopi. Sí, liirqama, pero liillamiki. Ñuqapas a veces liini hinaptinqa manamiki chay liisqayqa riki valenchu. Ah, pero payqa presidentemiki qampa liisqaykiqa imamá, qamqa acaso imapas kankichu nin. Sí, pero es igual pues wawqillaykuna pallaykuna. Ah, porque chayqa programallamiki, porque mensaje a la nacionpaqpas requisitokunam kan. Ah, manam riki papelta churakuykuspayki maynaña presidente kaspapas ya kaymi mensaje nispa ninachu. Tiene sus procedimientos. Mana ni chay procedimientollapas karqachu wawqillaykuna pallaykuna chay papel leesqanpi. Pay maymanta chay papelta rikurachikamurqa hinaspa chayta leerqa. Ni ministronkunapas yacharqachu. Porque mensaje a la nación kananpaqqa chay mensajetas firmanan, chay mensajepis firmanan ministrokuna wawqillaykuna. Manaña llapan ministro firmaspapas chay PCM o presidente del Consejo de Ministros paysi firmanan. Chaysi chay valen. Mana ni chay papellapas, chay firmallanpas karqachu. Entonces no era mensaje, simplemente era abogadonpa nisqanpi hinapas una proclama wawqillaykuna panichallaykuna. Es un proclama, es proclama. ¿No? Kunanqa hasta papelipas delitoñas para esta justicia ciega, sorda, muda y enemigo-llampa justicia, mana en chiqap justiciachu. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Castillomanta lluqsispanchik kay Promocionkunapipas kayna pasakuchkan rikaw ña riki nirqanchikña promocionkunatapas amenazachkanku chay extorsionadorkuna nispa. Mana chayllachu kay Huamangapipas este tesorera apakusqa qullqita rikaw promocionpa qullqinta. Punopipas igual, Punopiñataq rikaw tesoreraman yaykurusqaku suwakuna hinaspa qullqinta suwarusqaku rikaw. Hasta promocionpi warmayuq kaypas sasa y cargoyuq pay kaypas sasa principalmente tesoreros wawqillaykuna pallaykuna seguramente watapaqa manaña pipas maypas tesorero kayta munanqakuñachu kayna problemakunawanqa. ¿Ah? Pero kantaq tesoreros vivos rikaw mana primera vezchu karunña chaqay kay Ayacuchopi nichkanchik chay tesorero qullqita apakusqa nin rikaw. Pero Limapim eso kay distrito La Victoria nisqanpi chaypim tesorera más o tesorero más vivoy vivoy kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakurun ñariki kay diciembrepaq ñariki aw asambleakunata riki ruwachkankuña qayachinakuchkankuña tiyantianakuchkankuña imapas haykapas chay promoción ruwanankupaq chaysi kay watantin wawqillaykuna pallaykuna watantin actividad ruwaykusqaku rikaw desde marzo killamanta actividadkuna hamurqa y paykuna simplemente warmachakuna pichqa watachayuq, o sea promoción de este de jardín nisunchik o inicial ninchiktaq rikaw chay inicial pero inicial tukuchkanña watamanqa yaykunanku escuelamanña rikaw. Entonces kunan promocionpi kachkanku jardinchapi chaypi kasqa riki tesorero ya paykuna riki 9000 soles nisqanta huñurusqaku chay warmachakunapaq chay promocionninpaq seguramente diplomas, paseos, allin mikuykunankupaq tukuypaq chay qullqita gastanallankupaq riki karqa kay qullqi 9000 sowanqa riki fiestapas miskikunmanchiki chay llapa regalokunapas sapa chay promocionpi warmapaq regalanakunankupaq uf suficiente riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, grupollaraq haykataq grupo hinañaya 2000 wan riruchun grupo equipo sonido unos 1000 ya, porque mana kayqa riki al aire librechu kanqa sino chayna chay ya 3000 tenqa son 6000 6000 regalokunata chay diplomakunata unos 1000 wan ya finuchankunataña riki ya queda 5000 5000 pa comida uf suficiente kakurqa riki paykuna pallaykuna kay último asambleakunaman mana rinchu qayachinakunku riki qayachinakunku ya reunionta ruwasunchik presidente riki porque payqa tesorerolla entonces presidente seguramente qayachirqa tinsi mana rinchu riki may hamunchu tesorero hayka qullqiya kachkan imaynaya kachkan chaypaq nispa yapatawan ya huk piña qayachisunchik mana rikurinchu hinaptin riki qayankuña hinaptinsi kan riki yachasqanchik hina promo este WhatsApp riki grupal WhatsApp grupal riki aw ima grupopas siempre WhatsApp chat riki WhatsApp grupal chayta armaykunku chay WhatsApppi publicaykaramun warmi warmaymi kachkan churiymi kachkan 55 watayuq sipaschaña rikaw usipi unquchkan chaymi mana reunionman hamunaypaq valinchu nin rikaw. Primero chaynata nin usipim kachkan chaymi mana hamurqanichu hayninpa reunionman nispa. Hikutanku hinalla hinaptinqa wañukunñam churi veloriopim kachkaniku nispa hasta velorio chay velanakusqankutapas fotota tomanakuruswakuraq rikaw hinaspa apaykarachin riki chay WhatsAppninta rikaqaya veloriopim kachkaniku pampanakuypim kachkaniku manam chay reunionman atimusaqkuchu hamuyta. Mana chay nispallan mana rikurisqachu. Chaymantañataqsi bueno padre familiakuna bueno padre familiamiki warmanchikpa riki nanmiki warma churinqa riki warma warmanchikpa amiguchanmi warmasichanmi akuchikya watukurusunchik nispas padre familiakuna riki risqaku wasinta watukuq y chay wañukuq sipaschaqa mana wañusqachu. Estaba vivito y bueno kawsachkaq riki wawqillaykuna pallaykuna mana wañusqachu. Entonces chay llullanta hayparunku hinaptin sikutaykunku wawqillaykuna pallaykuna hinaptin este 3000 solesllata kutiykachin falta 6000 soles seguramente chay qullqita gastakururqa rikaw. Watantin riki chay qullqita gastakururqa hinaspa mana rikurichinchu riki chaytaña artirurqa. Incluso nin chaqaya warmi churiymi kachkan Usipi hospital Rebagliatipim kachkaniku warmaymi wañuy patami chaymantaqa warmaymi wañukun kaqay veloriopi kachkaniku warmaymi wañukun pampanakuchkan ¿Qué tal artinankupaq? Chay runapam sutin riki Eber Taquilla riki, mana mana Eber Taquilla presidente de aya Eber Taquillam kasqa presidente wawqillaykuna pallaykuna pay riki chay kay tesoreropa artisqanta canal de televisión latina nisqanpiraq publicaykarachimun. Pinqayman churasqa kachkan kay tesorero. Como es Lima, Limallapiqa riki principal canalkunamanraq visitanakunkupaq riki kaykuna publicanankupaq. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna chayñataq kunan punchaw riki chaqaya chofer de empresa San Germán nisqantas balawan hatikacharunku wawqillaykuna pallaykuna San Martín de Porras nisqanpi kay Limapi. Antisi antisi chay chofer kasqa maqta riki yachaqcha tumpachata yachachasqa hinaspansi escaparon chay balamanta 10 balataraqsi kachaykusqakupas pero ichaqa kay chofer riki chay balata imaynatay imaynatay chay rurarqa bala mana hapinchu. Seguramente pakakururachu sirurqachu imaynatay chay rurarqa balapa mana hapinanpi rikaw. Taytanchikñachu cuidaykurqa maqtacha yachaqchu karqa imaynaya pero nichkan riki esquivarunmi chay bala esquivarun ninanqa ima ninanmi este bala hamuchkaptinmi waqtanparusqa huk lawman ayqirusqa ninan rikaw. Achkatataq riki uyarinchik riki choferta riki carron apachkaqta balearon hina hina chay nallanpi rikaw nispa rikaw hina chay timón hapisqallanpi ninku y chaynaya karqa timón hapisqallanpi baleanku pero mana bala hapisqachu chay balamantas ayqirun antes wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chayñata riki kay noticias internacional nisqanpi risunchik wawqillaykuna pallaykuna chaypaq kachkan chullallaña rimay kay Chilepim kachkan riki elecciones kunan punchaw karqa nisunchik mana kachkan karqa elecciones porque ña tukurunña riki wawqillaykuna pallaykuna ya kachkanchik ya casi los 9 de la noche ña falta 5 minutitos entonces ña elección tukurun ña hinaptin ña kachkanku conteo nisqanpiña. Chaypim kaqay kay conteo wawqillaykuna pallaykuna kachkan rika conteo base 100 nin rika base 100 kanqa segunda vuelta nichkanku. Primer lugar kachkan riki 29%, segundo lugar 22%, tercer lugar 18%, cuarto lugar 14, quinto lugar 13, chaymanta qhipamanqa aschallaña riki 2%, 1%, 1% chayna. Ariki, hayka candidatontam kaypi qhawachkanchik? A ver, aquí hay 8 candidatos, pusaq candidatokuna manta riki kay resultados oficiales riki wawqillaykuna pallaykuna. Aunque mana kayqa al 100% sino base 100 nispalla nichkan rikaw. Aunque kayqa waqtacham churaykamunkuna confidencial, bueno, ya confidencialtaqa publicarunchikña rikaw. Entonces chaysi wawqillaykuna pallaykuna kay resultado rikaw, justamente kaypi laqaykusunchik kayta. Ganachkan riki ka iskay wawqillaykuna pallaykuna ninchikña. Kaywanqa iskayña warmi kanqa presidente chileno, Bachelet, Bachelet karqaña warmi, justamente presidenta rikaw, mama Bachelet. Y kunanpas kanqa riki otro presidente, Jeanine Jara, Jeanine Jara paqay riki allin puqusqa warmi kasqa. Pay riki kachkan haykawan más o menos más de 29, casi 30% man haypachkan wawqillaykuna pallaykuna kay Jeanine Jara. Qhipantañataq qatichkan kay José Antonio Kast, paysi qatichkan. Paykuna riki chay derecha casta wawqillaykuna pallaykuna. Huklawkunamantapas resultadokuna chayakamuchkan. Chaysi riki, por ejemplo, Nueva Zelanda, Australia, chaypipas kay Jaras ganachkan nichkanku, Jaramansi votamuchkanku chay huklawkunapipas, nisunchik Australiapi, Nueva Zelanda nisqankunapi, chayna riki Coreapi, o sea, maykunapi chilenokuna kachkanpas, chaymanta votamuchkanku, hinaptinsi riki ganachkan Jara wawqillaykuna pallaykuna. Ah, qara nisqaqa hukmanchachu suenan, aw? Qara qichwapiqa riki, aw, qaramiki qara, aw, mistipiñatachiki pellejo riki, aw, pellejo. Aw, pero kanma chay apellido Jara. Kay ñuqapapas amawtay karqa, qichwa amawtaraq karqa, qichwata yachachiwarqa, amawta Jarawayta, iskaynin, aw, Jararaq waytaraq. Huk jarayasqa wayta ni asipayaqku riki, aw. Entonces, bien, wawqillaykuna, pallaykuna, ahí está todos los resultados. Entonces, Chilepi warmi riki kanqa, riki mana kanqa presidentachu, sino segunda vueltaman rinqa nisunchik. Segunda vueltaman kanqa rinqa, pero sichu mayoriawan ganachkan hinaptinqa chayqa riki simplemente kay segunda vueltapi yapakuykunqa riki, wakiqkuna riki, icha kay qhariwanchum wakiqkuna alianzata ruwaykurunqa, porque aquí hay varios, varios ima sutiyuqkunam kaypi kachkan. A ver, kaypi mana ancha rikunchu, a ver, un ratito vamos a abrir una hawanachata. Listo, ahora sí. Ya, kaypi niwachkanchik rikaw. Primero kachkan Yanet Jara, qatiqninmi kasqa rikaw. Haykawam kachkan 29% rikaw. Yanet Jara 29%, José Antonio Kast 22%. Tercer lugar kachkan riki Johannes Kaiserner, Kaiser. Johannes Kaiser 18%. Hukpas kachkasqa warmi, hukpas Evelyn Matthei, pay 14%, pero qipapiña riki, qipapiña. Y hasta Franco Parisi, payqa italianokunapa miraynin rikaw, es a Parisi es apellido italiano, Matthei pas italiano o francés, algo así es. Entonces, Parisi 13%, y mientras que Evelyn Mattheiñataqmi 14%. Chaykamalla, chaymanta wakiqkunaqa, porque pichqalla, pichqalla allin votoyuq kasqa. Chaymanta wakiqkunaqa, por ejemplo, Harold Maine Nichols, payqa qipachallaña 2%, Eduardo Artes 1%, Marco Enríquez Ominami 1%. Paykunaqa, bueno, riki último qipa chupachallapiña. Seguramente kay Franco París, Evelyn Matthei, Johannes Kaiser, Kast y Jara, paykunapa riki kay tercer puestomanta kaq, tercer, no, quinto puesto, a 13% manta kaq niswanchik, chaynaqa 13% manta kaq seguramente congresoman yaykuykunqaku riki runankuna riki wawqillaykuna palayku, congresista kanqaku desde kay namanta riki de Franco Parisi paypa kastankuna, Evelyn Matthei paypa kastankuna, Johannes Kaiser paypa kastankuna, José Antonio Kast y Yanet Jarapañataq mayoría kanqa riki congresopi runankuna. Entonces, ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, resultados en Chile. Chay elección riki cumplichakuykun Chilepi wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq kay eleccionesta riki tukupaspanchik, pero kay Perúmantaña rimasunchik. Elecciones primarias karun riki kay napi riki wawqillaykuna pallaykuna kay alianza de tayta Guillermo Bermejo y mama Verónica Mendoza. Yachasqanchik hina Guillermo Bermejo kachkan uchku wasipi, riki sentenciaykunku riki terrukum kanki nispa. Hasta testigutapas contrataykusparaqmi falso testimoniowan haykurunku. ¿Qué tal? Kay fujimorismo chaykunata ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Mana ya pinqakunkuchu wawqillaykuna pallaykuna imayna kay runakuna kanku, hasta con testigos falsos wawqillaykuna pallaykuna te meten a la cárcel. Cárcelman haykusunaykiraykuqa hasta testigotapas rantinku. Ya, pero ichaqa kaypitaqmi ñuqa allinta pinsachkarqani kay Veronicapa kastan justamente paymanta rimananchik karqa. Pero yanqaña rimasunchik, manaña rimasunchikñachu, rikaw. Ima sentidopi nichkani rimananchik karqa, porque paymanta riki allinta rimamunay karqa, payqa merecinmi votonchikta nispa, pero kunanqa perderon. Pimanta rimachkani Vicente Alanoca. Vicente Alanoca rirqa riki puneño, allin qhari, doctoradoyuq, un profesional sureño, paymi riki rinan karqa como candidato de Alianza Guillermo Bermejo y mama Verónica. Y paykuna partidonmi Nuevo Perú, por el buen vivir, chaytarik mama Verónica Mendozapa, chay waytachawan yachasqanchik hina, y Guillermo Mendoza, Guillermo Guillermo Bermejopañataq, mamallay mama, sutintapas cambiachkaniña. Guillermo Bermejopañataq Voces del Pueblo, pay partidunta ruwakurun, pero uchku wasipin tiyakuchkan. Entonces karqa riki chay alianzata ruwaykurqaku, Alianza Venceremos nisqan sutiyuqta rikaw, Venceremos kachkan alianza electoral chay qillqasqa kachkan Jurado Nacional Eleccionespi, chaypi riki rirqa iskay lista rikaw, pero Vicente Alanoca no va, no va wawqillaykuna, pero manaña rinqañachu Vicente Alanoca. Imaynanpi kay hamuq riki kay nisunchik elecciones primarias nisqanpi payta hurqurullanku wawqillaykuna pallaykuna, chaysi kunanqa piñam rinqa en vez de Vicente Alanoca rinqa Ronald Atencio wawqillaykuna pallaykuna, Ronald Atencio. Paysi riki kay Ronald Atencio wawqillaykuna pallaykuna es chavista. Imayna chay chavistaqa? Hugo Chávez pe de venezolano wawqillaykuna, kay Maduropa ariki patronnin jefen wañukunña Hugo Chávez rikaw, chay chavistas kay tayta Ronald Atencio chaynata nichkanku, ciertochu imayna, vamos a investigar, vamos a analizar. Y payta riki chay qipachapaña investigamusaq porque manaraq riqsiniraqchu ñuqapas chay Ronald Atenciota. Vicente Alanocatam eso siqa ña riki investigachkarqaniña, achka kachkan videonkunapas chaykunata qhawachkarqani, analizachkarqani, cierto rimaqchu kay, mana allin rimaqchu kay, más o menos puniñukunaqa daba confianza imaynanpi porque pay hasta protestakunapipas lluqsirqa kay Vicente Alanoca rikaw. Pero mana llumpaytachu, pero como puneño riki, más puneño, más nacionalista karqa kay Vicente Alanoca, pero no va, no va. Entonces, ya reemplazontaku Ronald Atenciotaña riki, investigasunchik, a ver imaynas payqari, porque kaypiqa manam kunan kay promesankutachu chaytachu hawananchik. Ñuqa chaynata nisaykichu wawqillaykuna palaykuna. Tanto kay elecciones generalespaq, tanto kay elecciones regionales municipalpaq, primero kay programapi hawasunchik punta vidanta, porque chay punta vidanman hinam gobernawasunchik. Porque kay promesankunaqa kay ñuqa kayta ruwasaq, wakta rurasaq, esa es apariencia, imaynam enamoradokuna rikaw, qhari riki warmichata enamoraspanqa maqtachata engañan, waytatam apapamusayki yunka ukumanta, yakutapas wak rasuillkamantam qipimusaq tomanaykipaq, chaskatapas uraykachimusaqmi. Esas son pues promesas vacías, chayqa mana nunca cumplikunqachu, pero warmichata riki krichinarayku, qhari riki, maynachatay kuyawan, chaytapas rurayta munan nispa riki creyeron warmichallaqa riki, hinaspa riki, entregakuyku. Entonces yaqa chaynam kay campañapi riki, pero quizás riki chayqariqa, hukllawakurun hinaspaqa sinkapas, sinka machay ruma, mana chayllachu liso liso runapas kakun hinaspaqa warmichallataqa pum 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 cada fin de semana. Entonces chaymi primero punta vidachanta investigasunchik. Ña nimurqaykichikña wakiq partidokunapata imaynam punta vidan, sí, un poquito vamos a hablar de sus promesas. Punta vidanmi kayna, kaytam riki rurayta munan chay plan de trabajo ninchik riki hukpiqa o plan de gobierno ninchiktaq huk rimaypiqa riki, principal plan de gobierno sutinqa, pero es igual que hacer plan de trabajo, pues, ¿no? Igualmi chayqa. Entonces ya chay plan de trabajo, plan de gobierno, chaykunatapas qhawarisunchik, pero aquí no, kaypiqa kay programapiqa mastaqa importawasunchik punta vidanmi. Si punta vidanpi karqa suwa runa y kunan kay prometikuspanñataq maqtachata ñuqaqa kaynata waknata rurasaq, no pasa nada, como porque, como porque. Ay, quizá puntata riki, punta eleccionpi o punta pasaqpi riki maqta chiqnillikuq karqa, contrallapi rimaq, yanqa rimaq, todo criticón. Kunanñataq rikuriykamunqa manam kaymi plan de gobierno allinsu kanqa plan de gobiernonqa, porque chay plan de gobiernoqa rantinalla o especialistakunata contrataykunku chayqa ruwaykapusunki. O especialistakunata riqayaykunki partidoykiman hinata hamuychik especialistas ruwaraysiwaychik kayta ruwaraysipusunki. No pasa nada, maynaña alli allin kachkaspapas ayta ya por experiencia qawanchik kay llaqtanchikkunapi imaynam gobernawasqanchikta wawqillaykuna palaykuna. Quizás manapas allin suchu chay plan de gobierno, pero ichaqa respetana runa, chullalla rimaq runa, allin runa, mana corruptochu, pero planninqa quizás manapas allin suchu. Quizás merece un voto wawqillaykuna palaykuna, pero ninqata riki, pero mana yachanchu, mana mana vale plan, imaynata payman votasunchik mejor chay suwachaman riki, más vale es ladrón conocido que ladrón por conocer nisparaqma suwa qanrata akllaykunchik. Ripuchakunanchikpaq, ripuchakunanchikpaq, riki ayta Vicente Alanoca, ayta Ronald Atencio es del chavismo nichkan riki kaypi Vicente Alanocam kay huknin kaq, kunan símbolo-chankuñataqmi kay yaqa tribulcha kaqlla riki wak llaqicha wawqillaykuna riki ayta Ronald Atencio. Un imaninmi kayta? Él es de Unidad Popular, Patria Roja, favor de Venezuela, favor de Cuba, favor de Nicaragua. Bueno, qhawachkasunchik, qhawachkasunchik wawqillaykuna. Chaynaqa ripuchakunchik, pasachakunchikña riki, kay rimariyninchik kachkanraq, pero ichaqa riki paqarinkunaña chayaykamuchkasunchik, son 9:10 de la noche, 9, ya pues, ya es hora. Ripuy, ripuy, chañam chayaramun. Ripuchakuni. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.